Move forward na konti. Lapit na konti. Lapit na konti. Lapit na konti. Konti pa. Konti pa. Yan. Ganyan lang. Hold mo na ito. Very good. Huwag mo nang galawin. Huwag mo nang galawin. Hold na. Huwag ka na gumalaw. Sorry mo lang. Huwag ka na magalaw. Yan. Yung right foot mo, pwedeng gumayin na konti. Angat. Yan. Yung right foot lang. Go. Ipot alignment. Ipot alignment. Go. Paano lang harap. Ipot alignment. Yan. Go. Go. Ay, yun yan. Dalawa na ito. Go. Go. Itong paa mo tayo, naharap doon. Dapat doon na harap. Dumilap na harap. Tapos, may puso mo. Salamat. Thank you. Salamat. Yung movement mo, ganito. Pwede ganyan. Saan mo ha? Kasi naman ganyan. Sa konti. Bakit hindi dapat yun? Dapat yan. Nakit ko naman yung pangamo dun ay. Dito. Masarap ako. Yan. Same pa din, same. Ready? Go. In case kailangan mo na, huwag mo na magalaw. Diyan ka lang yan. Go. Okay na, pwede yan. Go. Unang mabagak sa kay Sakong. Sakong. Yan. Go. Go. Kasukain. Go. Ito ng content. Go. Sakong. Good. Very good. Go. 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 Tawag na naman nun. Sound lang. Very good. Last 4. Last 3. Last 2. Last 1. Back to center. No rocket pa. No rocket pa. Makaya na sa gitna. Ready position. Go. Go, atras. Yan, go. Good. Isa natin counter. Kaya naman mabilis. Go. Isa counter. Go, atras. Go. Very good. Go. Go, Toy. Go. Oo. Hindi siya. Tawid ha. Go. Very good. Yun ha. Go. Sabi po rocket ako. Go, Toy. Good. Maganda yung dalaw mo ha. Go. Maganda na. Last 4. Last 3. Last 2. Last 1. Last 2. Last 1. Last 1. Tanda mo yun ha. Una, in place. Dahil, umitin ko sila mamaya. Diba, hindi na po. Pati na. Okay, sa'yo mo. Isang set na walang rack sa pang set. Sa'yo mo, kuya yan? Yan. Ready? Ready position, starting position. Go! Atras. Dalawa. Go! Go. Sakong. Go. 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 Oops. Sound lang. Yeah, kaya lang. Last 2. Last 1. Next with rocket. Again. In place, shorter rocket. Jadi, yan, ganyan. Hindi po talaga yan. Yan, doon ka. Go. Yan, ganyan. Isip ko, balikot ng kaunti. Yan, kasi unat mo, kung matira ka na. Balikot, unat. Kaunti lang. Yan, ganyan. Kaunti. Yan, di ka maganda. Kita mo. Ganda ng ano. Ganda ng tama. Go. Go, last 3.
Ah, lang ka. Sabi, may lang. Sanggalaan. Sa paa. Hindi lang. Ah, pain mo na. Lahat ko iyo. At namin ako. Ready? Go. Go. Sino mo, masyado naka-straight agad. Wag. Yan. Pag naka-straight ka na, wala ka malapira. Kailangan naka-bend na konti. Yan. Go. Go. Yan. Hindi po alignment. Tuhod. Yan. Go. Go. Yun. Ganda. Go. Last 3. Last 2. Last 1. Next. Big movement. Position. Target position. Ready? Go. Yan. Ganun sa go. Bisa natin. Kaya mabilis yan. Hindi po alignment. Ops. Sakong ha. Importante yun ha. Laging sakong bagsa. Laging sakong. Go. Laging sakong ha. Sakong. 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 Very good. Go. Balik. Sakong. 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 Very good. Go. Balik. Sakong. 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 Go. Balik. Go. Sakong. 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 Go. Balik. Sakong. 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 Go. Balik. Sakong. Hindi na sakong yun. Yan. Go. Very good. Sakong. Sakong. Hindi ulit. Nawala ulit. Sakong. Go. Okay, ito. Pag hindi ka nagsakong ng bagsak, burpees. May isa. Ready? Kabilangin ko ha, kung yan hindi mo nakasakong ng bagsak. Ready? Move backward. Tapos sakong lahat ha. Ready? Go! Sakong lahat. Go! Lakis up. Tasakit ha. Tasakit ha. Go! Sakong. Very good ka. Wala pang mali ha. Sakong. Very good pa. Wala pang mali. Go! Sakong. Very good. Tasang ko. Taas. Sakong. Go. Taas. Sahod lang. Sahod siya. Yan. Tubong natin. Sakong. Very good. Go. Sakong. Yan. Inside mo lang. Inside. Inside. Go. Very good. Sakong. Go. Very good. Pa. Last 5. Sakong. Up. Isa. Hindi sakong yun. Go. Last 3. Last 2. Go. Last 1. Sakong. Go. 5 burpees na. Go. Abis lang at atin. Abis lang. Go. Burpees na agad. Dito. Talon. Dapa. Go. Ready. Go. 5 na. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. At least isa lang. Next, longer rocket. In place. Kaya yung pwesto, sa atin ako ito eh. Ikaw na kasal dito. In place tama. Dito ka lang. Nakasahod lang ulit ha. Go. 1, 2, di ka ganda. Yung hawak sa rakete, medyo mahigpit. Pag magkatama na yung, yan. Maghahigpit yung hawak pa ng konti pag magkatama yung rakete ng shuttle. Go. Stop. Yung shuttle ka, ito, tama sa'yo. Kailangan siya. Tingnan mo kami siya. Kasi tama siya. Natama siya sa ano. Tama siya sa... Yan. Gitna, dapat tama. Gitna. Go. Ibabaw mo kayo, ibabaw. Taas ng net mo kayo. Very good, go. Taas mo kayo. Yan, go. Taas mo pa. Go, let's try, go. Go, last 4. Last 3. Last 2. Big race, last 1. Ay, fair. With movement. Ready? Go! Tras, go! Mabalik ka sa kanyang position ha. Go, balik. Go. Very good, go. Very good, go. Taas sa taas. Taas mo kain. Yan, go. Taas mo kain, taas. Good. Sako, wala. Go, very good. Sako mo kain, sako. Go. Go. Last 5, last 4. Last 3. Last 2. Last 1. Go. Very good. Next, good movement. Paano na sa likod din? Progress yan. Ready? Sa likod. Dulo. Halo. Run. Very good. Atras. Run. Run na run. Run yung pagbalik. Go. Yung pagbalik, run. Para mas mabilis. Run. Go. Run. Let's try. Go. Run. Go.
Rocket shot, nakabay nakita mo. Go! Tas na kayo, atiwan. Tas na kayo, rocket shot. Yan, go! Yan, go! Run! Go, spot. Run! Go! Run! Go, last 5. Run! Very good. Last 4. Last 3. Run, dulo. End line. Very good. Last 3. Last 2. Go. Last 1. Next 5. Go. Very good. Next one. Next one. Dito ko nahirapan nila. Pagkatapos sila liyan ko. Liyan, short turn. Bago ko yan yung ano mo, yung stroke mo, tira mo. Ah, hindi! Isa netting. Ay, hello. Kaya Angelo. Ha? Ibaga ano? Gumanda?